Pertama niki dia araq masalah. Masalah saq sangat, sangat luar biasa niki sampai hampir-hampir dengan no yen beseah. Onyaq-onyaq niki je penting gati niki, terutama bagi jamaah laki ya. Araq usul lele sopoq hamba Allah Subhanahu wa Taala dengan nine jamaah bini ngusul kaitan kance selakian. Niki je penting gati niki ya. Sehingga kadang-kadang tiang pelungguh sami saq jari dengan mame doang, jari siliq jepin balik, saq ndeq besengeh, ndeq rapi, ndeq solah, tentu bagian papa saq telayani. Laguq ndeq sadar, kadang-kadang jamaah laki baruq noleh ngawis masih mele telayani, amun kelelek, mabur bangengoh. Tetu ndak boleh ibu-ibu neno. Tuh, wah, mele, sengeh-sengeh endah. Mame sengeh, nine seng. Itu doang, saq nine. Misal bahasa jamaah bini. Nah, iyalah realita niki kejadian. Araq sopoq jamaah bini, nggih, ndeq mele layani selakian. Lantaran selakian no, pokok sepiran hamile, wah, mebek-mebek diriq, ya. Ndeq taon diriq masih bais, sembak ke mamun apa jaga, masih bais, semame neno, ye lantaran nolak. Apakah termasuk nusyuz seorang perempuan yang enggan melayani suaminya karena suaminya itu masih berbau busuk, berbau badannya tidak sedap? Mbek, ndeqman bersih, buat begawean. Nggih, ndeq wah. An besengeh-sengeh, ande, dagang saun ele bangkat pisan, kan, mandi daun dulu. Ni mun bae sambut, mun ndeq telayani isiq selak sebinian, apakah itu termasuk dengan nine nusyuz, saq berhak tidak diberikan nafkah atau ndeq? Basen ulama ele kitab Bajuri, Nabi base, ndeq termasuk dengan nine no, dengan nine ndeq taat juk semame. Apabile dengan nine no ndeq mele layani semame, lantaran semame no masih kotor, masih berbau, ndeqman sengeh, ndeqman mandi, ndeq termasuk ibu-ibu nggih. Jadi nonyonya bapak-bapak, ndeq namun mentang-mentang kamu jangan nerak, deh, atau sekali-kali nerak, nerake, laguq ampun, mamun tolek, ampun, bermin tak kasih pernah. Pingsan, pingsan, darah sementara. Ada sejelas niki. Jadi nusyuz. Nusyuz niki ndeq dapat dengan nine doang taoq, dengan mame masih ndeq nusyuz. Ada perbedaan antara nusyuz kance dayus. Laguq separo Al-Mukarram para tuan guru niki mun pade, nggih, mun pade antara dayus kance nusyuz, ndeq. Dengan mame ini nusyuz, dengan nine ini no nusyuz. Nggih, sila ibu-ibu niki lumbar dulu kita. Ada sebarang-barang simaan niki anu penting saq niki-niki. Karena hubungan sehari-hari niki kan. Nggih. Bareng urip, ya sembahyang laguq ndeq nyambung kance semame masih susah niki kan. Ndeq kena masih. Sila niki lumbar dulu ibu-ibu. Laguq yakin lamun kene ngaji maraq pelungguh sami jaq ndaraq ndeq paham niki ya. Saq ndeq wah taoq aran majelis no, badeq dengan ndeq wah tedengah, ndeq wah bedengah, care dengan besenine, besemame. Ini nah badeq kamen wah model kan. Laguq lamun maraq pelungguh-pelungguh niki jaq insyaallah wah rate-rate wah nyimak doang, sering doang, rajin doang, pacu doang, genem doang, lumbar ngaji. Insyaallah ndeq naraq saq maraq niki-niki nggih. Laguq niki jari ilmu nggih. Laun ndeq saq mentang-mentang maraq isiq baruq jamaah laki en mati senine jari salah doang tenado. Nggih. Sementare nie masih ndeq sadar diri entan salah. Jari nen dengan mame, dengan nine nusyuz, dengan mame masih ini no nusyuz. Definisi nusyuz. Napi saq tekene nusyuz? Syarat nusyuz no adalah dengan nine saq ndeq mele taati semame atau saq ndeq mele taat nusyuz syarat. Mayoritas tekadu leq dengan nine, laguq masih dengan mame ini nusyuz. Lamun mame ndeq jalani kewajiban juk dengan nine, nusyuz aran masih. Lamun nine ndeq jalani kewajiban juk dengan mame, nusyuz aran. Laguq dengan mame ndeq jalani kewajiban jok dengan nine masih nusu. Ndeq ape dayus aran anak ketuan maksud. Ndeq. Lain dayus. Lamun saq aran dayus niki jaq Bapak Ibu jamaah senamian, dengan mame saq alur adeq senine, hai-hai kancen ngeraos, sai-sai kancen Facebookan, sai-sai kancen video call, sai-sai gonceng, sai-sai sapaq, sai-sai tegel, mah cuek. Ie aran dengan mame dayus. Dengan mame saq ndeq bedoe rase cemburu, dayus aran. Laguq lamun dengan mame ndeq bertanggung jawab kene senine, ndeq rue senine, ndeq nafkahi senine, alur adeq senine, bilin dait senine, ie teparan aran dengan mame nusus masih aran. Nggih. Nusus. Ketika dengan mame nusus, ibu-ibu, boleh pelungguh ndeq taati. Ketika dengan nine nusus, boleh jamaah laki ndeq beng nafkah. Jari kaitan kance pertanyaan saq baruq, apakah dinamakan nusus? Termasuk nusus dengan nine saq ndeq mele layani selakian lantaran semame nanu bae sampun embek atau bae sampun awak, ndeqman mandi, ndeqman seraup, ndeqman kembe-kembe, baruq uleq bau makuk langsung telayani. Nah, niki jari bapak-bapak niki adeq saq pade-pade solah-solah, ya. Lamun tiang pelungguh sami seneng telayani siq sebinian dalam keadaan sengeh, meno juaq lah dengan, amine masih meleh dengan telayani siq selakian, adeq saq dalam keadaan sengeh. Nggih.